Lah. Laki. Oh, iyo, iyo. Apa, apa? Namo apa ni? Oh, wah. Malam jako mau tigo ati nak game dek kawan ah. Pas, Bang. Apa, apa, apa? Indak eh dah. Gilo, buat apo rum game? Hah? Udah ke tigo deh, Pak. Di bawah tigo lo. Oh, tambah lo. Sampai yang mana nonton ni? Bang, bang. Sampai. Itulah lah, live lah. Ya, sih, ke rumah kau. Tidak bisa nampak wajah lah. Itu laki-laki itu. Laki-laki itu. Ini lambek, ah. Cucu lihat di HP je. Oh, komputer lah lambek. Pemimpin channel. Baliak ka sana. Cubo lah. Wah, pulak. Rem lah, ya. Baliak ka sana, nak. Wah, baru update ni, eh? Update baru ni. Hah? Baju apa? Alah. Lambek, eh. Apa? Entah. Wah. Musik tu, arah musik. Ah, masuk kacau ni, ya. Oke. Lampu. Kok mulai-mulai komen siko dia, Bang? Hah? Mulai-mulai komen siko dia. Eh, kalau kok laki mana? Lamo reload. Lambek. Kedua, kedua. Nah, sudah. Nah, kok talambek gitu, ha? Terus dokter ko lah. Tu ambiak. IG-nyo kira. Hah? Tu tengah. Hah? Kok lambek di seko? Wah, setel lah.